History, class 12th. I am Jagdish Kumar. Qualification MA B.Ed. Designation lecturer in history. School HSS Naksini. तो यूनिट वही है, बुक है थीम्स इन इंडियन हिस्ट्री पार्ट सेकंड जो चल रहा है। पहली यूनिट छठा है, ये द मुगल के क्वेश्चन है। तो ये भी सिलेबस में ये क्वेश्चन है अकबरनामा। व्हाट डू यू नो अबाउट द अकबरनामा, आल्सो राइट इट्स इम्पोर्टेंस। Abul Fazl was the first famous and great historian not only of Akbar but also of the whole of the Mughal period। तो अबुल फाजल एक बहुत बड़ा राइटर था अकबर के टाइम में, मुगल पीरियड में। By writing his Akbarnama in Persian, not only immortalized Akbar but also himself. Akbar Nama is undoubtedly the most authentic and valuable sources of Akbar. According to D.L. Mehta, a famous historian, तो D.L. मेहता जो फेमस हिस्टोरियन है, तो अबुल फाजल जो था एक बहुत बड़ा राइटर था, उसने अकबर के बारे में सारा कुछ किताब में लिखा है अकबरनामे में। अकबरनामा constitute the main sources of our knowledge about the history of Akbar and his time. Abul Fazl was born at Agra on 14 January 1551। तो 1551 में 14 जनवरी आगरा में पैदा हुआ था अबुल फाजल। हिज फादर वाज शेख मुबारक। शेख मुबारक वाज a great scholar and सूफी, वो स्कॉलर भी था, सूफी भी था। अबुल फाजल हैड गॉट हिज अर्ली एजुकेशन फ्रॉम हिज फादर, तो अर्ली फादर उस अपने फादर से एजुकेशन हासिल की। ही पॉजेस्ड वंडरफुल इंटेलेक्चुअल एबिलिटीज सिंस हिज चाइल्डहुड, काबल था वो। ही हैड स्टडीड डीपली अरबियन एंड पर्शियन, तो अरबियन एंड पर्शियन में स्टडी की। ही वाज आल्सो एन एरुडाइट स्कॉलर ऑफ सूफीज्म, ग्रीक फिलासफी, तो ग्रीक फिलासफी का भी फिलासफर था। ही हैड लिबरल व्यूज, उसके व्यूज बड़े लिबरल थे। ही वाज अगेंस्ट द कंजर्वेटिव व्यूज ऑफ उलमाज से वो कंजर्वेटिव थे विचार। इन 1574 ही वाज रिक्रूटेड इन द पर्सनल सर्विस ऑफ अकबर, तो उसको सर्विस में लाया गया। एट दैट टाइम ही वाज गिवन ओनली द मनसब ऑफ 20, तो उसको 20 मनसब का अहदा दिया गया। अकबर वाज डीपली इम्प्रेस्ड बाय हिज क्वालिटीज, हेंस अबुल फाजल मेड ए रैपिड प्रोग्रेस एंड सोन गॉट द रैंक ऑफ 5000 मनसबदार, तो 5000 मनसबदार रैंक का बना वो मनसब। एज अकबर फेल्ट इम्प्रेस्ड विद द टैलेंट ऑफ अबुल फाजल से वो इम्प्रेस हुआ। He appointed him as a court of historian in 1589. He was instructed to write Akbarnama and imperial history of the period under Akbar. After a lot hard work, Abul Fazl completed it in 1602 में उसने complete की book। By going in for writing history of a period under Akbar, the emperor had intended to free the state from the control of religious orthodoxy. He also wanted to provide an authentic information to the coming generation about the major events concerned with the Mughal rule. So, to shape and articulate the event associated with the reign of Akbar, Abul Fazl made use of official documents of royal orders. Royal orders, archaeological material, oral memories of elderly persons of the royal family, and the actual records of things. Akbar himself took deep personal interest in the daily progress of the Akbarnama. He himself examined the information about all the events and improved them whenever he felt necessary. Akbarnama was divided into 3 volumes. तो उसकी 3 volumes हैं अकबरनामा के। Out of these, the first 2 are chronicles. The first volume describes the history of mankind from Adam of Humayun के बारे में। It deals with the origin of the world, ideology of different religion, and a brief description of prophet and the ancestors of Akbar. The second volume describes the event from the coronation of Akbar to 1601 in detail. Abul Fazl had given year-wise accounts of the event of the chronological order. To keep the chronological order, he sometimes ignored the continuity of event and start dealing with another event. He refers to that event again at its proper place. The third volume has been called an Akbari. It describes the administrative system of the Mughal Empire. It was deal with the rules, land revenue reforms, Hindu and Sufi philosophy, saying to Akbar
एंड ऑटोबायोग्राफी ऑफ अबुल फाजल, उसमें ऑटोबायोग्राफी भी थी. Abul Fazl Akbarnama is undoubtedly an authentic and important source of knowledge the history of the Mughal Empire. It delineates the real picture of the reign of Akbar. तो अकबर की रियल स्टोरी थी, कहानी थी. Abul Fazl introduced an intellectual element in the writing of history. He provided a new direction to the art of history writing. While writing an Akbari, Abul Fazl adopted a reasonable and secular attitude. तो सेकुलर एटीट्यूड था उसका. ही वॉज फार अवे फ्राम कंजर्वेशन एंड ऑर्थोडॉक्सी, उससे बहुत दूर था. इन हिज अकबरनामा ही डिस्क्राइब्ड ओनली द इवेंट्स विच ही हैड हिमसेल्फ सीन विद हिज ओन आइज, अपने आंखों से जो भी देखता था वही लिखता था. इट आल्सो टेस्टेड देयर authenticity from the other sources. There is no doubt in the fact that Akbarnama had some flaws. Abul Fazl has mentioned many events in the roundabout manner. He used to ornate language in which the true meaning is lost. Secondly, he wrote this book in order to please Akbar. He ignored all those matters which could annoy Akbar, so he did not give any specific description of the social and economic life of the people in this time. In this Akbarnama, according to K. Nazmi, famous historian, the Akbarnama is too obvious, has all the inevitable defects of a government publication. It gives one-sided view, it slurs over unpalatable facts, it embellishes the imperial character and blackness his enemies from beginning to end. It is full of unmeasured flattery. तो in the words of another famous historian एन ए सदीकी इसके बारे में लिखता है, अकबरनामा इज़ मोर ए स्टोरी ऑफ अकबर एंड एन स्टोरी एंड देर इज़ नो डाउट द फैक्ट द अकबरनामा हैज सम फ्लॉ. नीचे पहुँचे थे. द अकबरनामा इज़ ओबियसली अकबरनामा इज़ मोर स्टोरी ऑफ अकबर देन स्टोरी ऑफ द सोसाइटी एट द एज इन विच अकबर एंड अबुल फाजिल लिव्ड. In spite of the above drawbacks, we must underestimate the importance of the Akbarnama. In reality, no other medieval historian has written such an valuable book. According to E. Sridharan, a famous writer, Akbarnama and the Akbari together have bestowed upon the posterity the past-dated, complete and authenticated account even ever left of an empire and of one of the grandest personalities of world history. Another famous historian, Harbans Mukha, has rightly observed that to this day, even though his notion may appear extremely native and his assumptions utterly invalid, his work remain a landmark in the history of medieval Indian history writings. तो इसी के साथ क्वेश्चन यहीं पर समाप्त होता है. नमस्कार.